keudroe. Artinya, salat kita menyangkut dengan orang lain. Apa tidak ada kalimat lain dalam Al-Quran? Le, Teungku. Bahasa Arab na bahasa laén. Kon jeuet takheun meunoe, "Iyyaka a'budu." Peue makna, "Akan Engkau, ya Allah, aku sembah"? Pakon han takheun, "Iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in"? "Akan Engkau, ya Allah, aku sembah dan akan Engkau aku minta tolong." Tabaca doa, Teungku, kon na nyang khusus, na nyang sidroe, teuh kon na nyang ramé. "Rabbighfirli," oh Tuhan, neupeuamphon lôn, sidroe ateueh. Tapi watée tabaca doa, Teungku, "Rabbana atina," Rabbana, oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe. Adak meudeh kon meunoe, Teungku, sidroe ateueh, "Rabbani atini." Oh Tuhan lôn, neubi keu lôn. Pakon sidroe ateueh, "Rabbana atina"? Ha, artinya ibadat geutanyoe meunyangkot ngon ureuëng ramé. Nyang keujeuet geutanyoe hana geupeulahé lé Allah sidroe-droe teumeunan. Pakon geutanyoe han geupeulahé lé Allah lagée lahé Nabi Adam? Nabi Adam hana mak, hana yah, pakon han manusia meunan geupeulahé Tuhan? Hana pakék mak, hana pakék yah. Man tajak-jak keunan lam tiang listrik, pluk lé tusut ureuëng. Lé tajak keudeh lam bak u, pluk lé ka teubiet ureuëng. Oh, ka lahé lom, ha? Tajak lam bak pisang, pruk lé teubiet ureuëng. Hana pakék mak, hana pakék yah. Tajak lam bak seukée, pruk teubiet sidroe. Tapi ternyata uroe nyoe tajak lam bak seukée, pruk teubiet sidroe. Rupanya likot nyan pruk sidroe teuk. Dua keuh. Kayaknya. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureuëng agam peureulée beuna ureuëng inong. Di ureuëng inong han jeuet geuudeb sidroe meunyoe hana ureuëng agam. Maka peureulée beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geuh lom. Yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Di mak geuh nyan pih na yah geuh lom. Di yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Meusambong-sambong. Geutanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh han seb ngon peurumoh nyan. Han paih taudeb ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bék niat seumiké laén, kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geutak hawa ku, geutak lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuh keu inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureuëng inong pih lagée nyan. Padahai sakét melahirkan keu luar biasa, ya. Tanyoe sakét, Teungku, ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét, Teungku, hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng toe. Ureuëng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakée ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureuëng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watée taék lam moto, Teungku, sab tabuka pintu, hip, bée asi, bée wangi, bée parfum, pluk taék lam moto, khum tatôb pintu. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari, Teungku. Ya kan? Ipudeb musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang host remix BO. Nyan ulée ureuëng lam moto mandum meuapi-api. Meuapi-api nyan keu meuratéb, Teungku, bék salah. Boh meusabah lhée boh bak kaca pion meusidroe tan somat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe barô, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot, "Bék tajam that." Nyang bunoe 120 hana peugah bék tajam. Tanyoe lagée nyan udeb. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhée tingkat rumoh, jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah? Nyang keu watée ka reuet lam lhok, teuka geugoyang lé Allah, geugoyang, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru teuingat keu Allah. Geupeugah lagèe semacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagèe nyan, neuku kon murit Islam, Cina nyang meuratéb. Teuh tsunami, Cina sira iplueng neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun teungku teungoh malam, leuhô, mugreb sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas. Geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa? Orang Aceh goyang atas. Orang Aceh sekarang atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureueng Aceh nyoe goyang dulu. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuampôn desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureueng syik teuh. Ureueng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watèe sakét teuingat keu mak, watèe seunang na teuingat keu mak. Na ureueng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh. Mak eh, gadôh péng 100 juta. Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan teungku sakét-sakét nyang bisa mengampunkan desya. Sakét jeuet keu amphon desya tameuubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureueng Islam ku sigoe sakét, sigoe peuamphon desya Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureueng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét di Tuhan. Nabi Ayub dum na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureueng-ureueng malém geupeusakét di Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureueng inong. Pakon geupeuduek bak ureueng inong? Karena ureueng inong cukup le berdosa. Dosa ureueng inong meuupat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureueng inong. Ureueng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureueng inong lonte, bak ikheun nyang sakét that-that, teungku. Tapi na pernah ikheun ureueng agam lonte? Hana. Maka dosa meusapat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Ureueng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, geudeungoe ureueng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bèk lé nan deungoe. Gohlom tinggai seumayang geutanyoe, gohlom tinggai puasa, dosa ngon lakoe, dosa ngon ureueng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureueng inong le that dosa, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét. Na bak ureueng inong, hana bak ureueng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureueng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét nyang teuga padum droe ureueng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureueng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureueng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureueng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureueng Aceh, lakoe geuh ureueng Kuala Simpang. Pat Awaknyan bak siuroe trok jamé u rumoh. Inong-inong Pak Geuchik, lakée meu'ah keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gét jih geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watée trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuteu'oh lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintoe. Ban geubuka pintoe, "Silakan, ya." "Ya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa, ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh, ya, ya, tunggu dulu, ya." Geubeudôh jak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik, tapeugah lé deungoe kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe ngku. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Teuingat jamé, sumu jeuet ku nyang keunyoe barô kudeungoe ureueng agam melahirkan. Nyang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureueng agam. Geupeuduek teuh sakét nyan bak ureueng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, karena ureueng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang 3 uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureueng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureueng inong paneuk. Ureueng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon makon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureueng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureueng agam geuyue pimpin ureueng inong. Ureueng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureueng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ngku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureueng inong, kon ngku. Bangai ureueng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai. Meunyoe ureueng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ngku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watée sakét that-that ngku, meunyoe ureueng inong panyang akai, teungku, geukheun nyoe han pulé, han beurangkat jan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob, "Bék katem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét." Pulo watée melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureueng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu ai, ha, ka eu, ka eu. Wap melahirkan, maté. Na hawa ka maté, mubuet. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, teuingat geuh watée sakét sagai. Watée sakét teuingat, watée sakét, aduh, aduh mak eh, aduh, aduh mak eh. Nyan meunyoe na ureueng tanyong, meusti na ureueng jak tanyong, keuban teungoh ngoh lom. Nyang geutot han lé, han lé, han lé, beurangkat jan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong keuban lom, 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 ka lom, ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagée abah bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geutat na, teugeutat hawa, kubeuragam lom tiga teuk." Weh, hawa geulom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkat jan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri yang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukôp rayeuk. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah, nyoe nyang menyangkut ngon manusia, menyangkut ngon manusia, sidroe ureueng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulée beuna aneuk inong lom. Teuka na aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tayong meuhajat keu gob. Peureulée beuna linto aneuk teuh. Watée ka na linto aneuk teuh, ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulée beuna cucoe. Aneuk han sép-sép nyoe. Meunyoe hana cucoe, cit beungéh teuh keu meulintée. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintée kèe. Uta trép kan koin, mana mi hana." Sang-sang ipeugah keudroe aneuk. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia, meunyoe meunan teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut dengan manusia. Sidroe aneuk, Jadi ka lhèe macam sagai menyangkut manusia ngon manusia sineuk. Nyang pertama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ngat geutueng puasa nyoe. Ngat geutueng puasa ukeue. Aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureueng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, tetangga ngon tetangga. Artinya geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhèe, nyoe ibadat geutanyoe, ureueng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhèe boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang pertama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk geutanyoe paleng-paleng neu-eu watèe trok jamé beudôh aneuk miet jak teugom ureueng syik. Khum iteugom ureueng syik. Watèe iteugom mantong tapike seunang até-até, tapike jak lakèe meu'ah, padahai ka lheueh iteugom sa aneuk puleuh-puleuh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong sakét. Geutho lé ayah, hana péng. "Pak, 300 dong, Pak." "Hana péng." "Nyoe hana péng, Pak. Hana puleuh-puleuh nyoe, Pak." "Pak, péng." Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gèt that aneuk nyan hana puleuh-puleuh dot yah, padahai deungon lakèe péng. Mana raya tu? Geukheun lé yah, ka jak likot deh lé. Ka jak bak ma keuh. Maksud jih geuyue jak bak ma likot, ibeudôh jih jak lakèe bak ma. "Mak, amanah bapak lakèe icok péng 300." Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Ujong-ujong, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike ka ibeurangkat. Hana geuteupeue kali icok péng bak ma. Abéh woe jamé geubeudôh yah hai, geubeudôh yah hai geujak tanyong bak mak, "Na lakèe péng siagam?" "Na." "Na tajok?" "Na." "Padum?" "Lagèe droeneuh yue jok." "Padum?" "300." "Mandum neujok?" Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikèe péng tok 300? Nyoe ka payah piam neujaroe meurukok hana deungon piam. Alah, mé peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak yah-yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulèe, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma keu ka peungeut kèe beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka amboi. Ternyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampa bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yup moto. Pakon? Doa ureueng chik. Doa ureueng chik luar biasa, ku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keudali lam sifeuet 20. Dali kalam. "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureueng meukat sie lam pajak sie. "Mantong udeb, ya Allah?" "Mantong." "Pat, ya Allah?" Dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen. Teuingat Nabi Musa, aneuk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuk muda nyan? Apa amalan aneuk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuk muda meukat sie. Geubeudôh Nabi Musa teungku meugeujak teuh. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraun-raun Nabi Musa geukalon lé Nabi Musa, teunyata teungku lam pajak sie ureueng tuha mandum-mandum. Neukalon teuh bak sagoe that idéh na aneuk miet muda sidroe teungku ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Keubeudoh Nabi Musa meugeuduek geukalon that aneuk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa, teungku, watée aneuk muda nyan, aneuk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya teungku watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, teungku, isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe trok rumoh. Rumoh jih jiôh teungku, dak basa geutanyoe keudeh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudeh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk teungku, nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuk muda nyan, Nabi Musa teungku geujak aju geulum teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleuet teungku. Meugeulum teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulum lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulum rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta teungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulum rot luwa. Nyan keu tanda hana serius deungon dakwah. Geulum rot luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Adak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulum. Watée geulum lé Nabi Musa rot luwa teungku, aneuk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie teungku jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun geukalon lé Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan, ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie teungku, ibeudôh aneuk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, teungku sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuk muda nyan sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa teungku watée geulum. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak. That tuha ka teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe ureueng inong cukôp tuha teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan teungku isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat teungku nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak. Rupanya mak jih teungku nyang luar biasa, watée lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban 12, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watée geukheun meunan lé mak teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Teunyata doa mak igôt. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugôt. Tanyoe ureueng syik teungku keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bék kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watée takheun nyan, paih watée mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleugot takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah ka, brat that meutuwah ka, sapeue nyang ka tem lé ka, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watée trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureueng awai keunan ku. Peugah bak gob, nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe teungku nyan di dayah ku juara leumboi sa ku. Hafai Mahli teungku, nyan Mahli teungku sirai plueng ji hafai ku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji hafai. Hai Mahli kon jeuet sirai plueng Mahli, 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 puan je. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe, masya Allah, subhanallah. Na ureuëng nyang sampai bui geukheun keu aneuëk. Nyoe na nggo. Bui keu aneuëk. Teuka lewat beungéh that, "Alah hai bui, paléh keuh!" Bui dikheun. Na aneuëk nyang ka paléh nyoe karena takheun-kheun sabe, watée takheun bui paléh. Ya trét, ya teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka keunoe?" "Meunyoe lôn aneuëk bui, droeneuh ma bui." Mudah talé teuh jih. Ibeudôh mi, tiap-tiap bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayun-ayun mamplam, mamplam biraya mabui, mabui. Di ma iyup inoe, "Katreun, katreun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kupek-pek kau. Katreun, pane jak treun maté?" Engkah na bangai jak treun. Sira idong yu mabui, mabui, imai rayu, aneuëk bui paléh keu keudeh. Dua lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" Neueu lé puatai kheun geuloe. Mampu ikheun. Ikheun mabui geuloe. Droeneuh mangat, eh? Mabui keu lé aneuëk teuh. Kadang-kadang pun takheun keu jih, "Kok kukheun keu jih aneuëk bui?" Soi lakoe buka beutôi, bu peue buet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh, teuingat geuh hana ureuëng rumoh nyan bui mandum. Bateue keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuëk meutuwah gét. Doa ureuëng chik luar biasa. Man aneuëk ngak meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat beuh. Ngak lahé aneuëk nyang saleh. Na galak neuh aneuëk saleh. Supaya lahé aneuëk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya trok taciptakan aneuëk saleh, droe teuh beusaleh ngku. Meunyoe geutanyoe saleh teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuëk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuëk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuëk beutôi? Na tom neueu meunoe cuntoh. Watée mugrib teungku neuazan di meuseujid atawa di meulasah nyoe. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Empat kong." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagah weueh tajamaah. Gét neupreh siat. Beudôh lakoe geuleueng tika. Walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rakwi. Aneuëk miet ubeuet saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, Allahu Akbar. Aneuëk miet ubeuet saboh lam rumoh deungon plueng-plueng neuku idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuëk teungku sujud. Lé sujud bak tika ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan. Nah, seupôt rumoh. Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peubasai. Nyan teungku. Soe yue aneuëk nyan rukuk dan sujud. Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jih seumayang, ma seumayang, aneuëk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jih peunyanyi, ma jih peunyanyi, hana payah peugét aneuëk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi ngku. Aneuëk paca ungu na teuingat neuh? Aneuëk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuëk uya-kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet main sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe Teungku ngon mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk lé. Meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk Teungku lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na taneuk ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong ngon arang model pot, galom na oven. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane cret poto, nyan paih teungoh teuhah babah. Meudeue bak poto babah Teungku teuhah. Ipike Teungku hana ganteng, padahai ganteng Teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kan muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pi beungéh ni. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai Teungku ganteng. Tika beungéh ni. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugét kueh bolu, geucok boh manok, bék lé na poto lom. Bék teuka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk poto tiga beugét. Geucok boh manok Teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusi hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka jok ka beukheun ka meukarat bacut, geucok peunyampoh puréh ju sikrek, geukoh peunyampoh tuha. Geurah beugleh ngon peunyampoh. Meunyoe jinoe kan kana mixer. Brrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe Teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng. Peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkôt. Teuntée taplè lam acuan nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan teuntée jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuk. Tanyoe Teungku, uroe nyoe taeu aneuk inong sidroe cukôp keutat, isôk siluweue cukôp keutat, isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé Teungku. Tapi jimantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Ya keu jeulaih aneuk bui. Bék lé na gasa até lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé, ya. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuk-aneuk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin nyang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureuëng chik. Maka tameudoa keu aneuk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureuëng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Alheuh nyan lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah, aneuk saleh, bék lakée aneuk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuk. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuk saleh teungku lagèe Nabi Ibrahim, geulakèe, "Ya Allah, neubi Rabbi habli minas salihin, neubi aneuk lôn saleh." Lahé Nabi Ismail. Maka watèe geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuk, "Hai aneuk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuk nyang saleh. Oh, ma geugusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuk carông talakèe. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagèe nyan, tanyong bak aneuk, "Ayah, ilôn nyak kon lagèe Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhèe malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak tatasab lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak?" Nyan iseuôt lé aneuk tanyoe kareuna aneuk carông. "Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen kulumpoe tatasab geuyue sie droeneuh, Pak. Sang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuk meuneumeuman hai lé, tapabeh droeneuh lé, Pak." Ya, aneuk carông kon aneuk saleh. Maka hadirin yang berbahagia, itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureueng tuha. Cukup le teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuk kepada ureueng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batèe, jeuet keu batèe. Ka lheueh na, teungku, nyan sebenarnya cit hana peureulèe peugah lé, itu cerita, itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuk-aneuk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureueng syik teungku lé. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa. Beugöt ngon ureueng syik. Nyang keudua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureueng beuet. Nyang hinan cit meutuléh laju teungku bak Bajuri keudua, bèk salah lôn, ka trép hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phôn teungku ka meurumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet teungku. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah. Artinya ngon Allah mudah lakèe meu'ah, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah teungku. Maka huköm nyang menyangkut ngon manusia, satu contoh lôn peugah sejarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka cerita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukup hék. Nabi Daud bak saboh uroe teungku geulop-lop. Masa Nabi Daud kan na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Nyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku. Ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumada ikheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peumada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watèe lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap dah hadapi cobaan, nyan baru meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap berhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureueng meuiman. Ureueng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk melawan hawa nafsu. Nyan keuh perjuangan ku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan, peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureueng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan Teungku meutuwoe geuteuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud Teungku, meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukôp lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Taipo lam istana Nabi Daud Teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong, kui Nabi Daud pih meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tadi Teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayée rindang sibak. Kon bak kayée dub nan Teungku, raya lom bak kayée. Idong ateueh bak kayée nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayée nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayée nyan na kulam. Na kulam saboh Teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuk inong sidroe baleuhi manoe. Baleuhi manoe Teungku, cukôp tari sinong nyan. Iduek yôh bak kayée meusadeue. Teungoh jiadée-adée ôk, ôk cukôp tari Teungku, lagak that ôk jih buah lam kitab. Itam panyang teubai Teungku, pokok jih sangkira na, meusti sangkira udeb jih Teungku, meusti mantong udeb jih. Mungkin pemenang Sunsik tahun 2500 jih Teungku. Lagak that ôk. Maka aneuk inong nyang teungoh iduek yôh bak kayée nyan, i Nabi Daud geupeurati ateueh cicém wateuh jih Teungku. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that treb geupeurati. I cicém nyan pih grôp-grôp ateueh bak kayée. Rupanya meukleb mata Nabi Daud. Watée meukleb mata Teungku, meukalon teuk u yup. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watée ieu ateueh Nabi Daud Teungku, jiplôh ôk jih, meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak Teungku. I Nabi Daud teuingat geuh nyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yup lagak. I sinong nyan pih ieu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pih geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Lagée-lagée lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pih kheun nan teupeue, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watée lagak that sinong nyan Teungku, sab geupaleng keu Nabi Daud, ureueng laén pih pura-pura Teungku. Hawa 100 Teungku, malée 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud. "Mas, rene sik arek tak tekon." Bahasa Arab Tok Gunong nyan Teungku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene sik arek tak tekon. Cek wai tok sing jogong kono iku sopo jenenge? Endi ya Rasulullah sing jogong kono iku? Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Wes enek bojoi, urung sik tunangan. Wah, sopo jenenge tunangan ni? Nyai droeneuh hana teupeue kan? Sabai lôn pih mumanggu. Hai meunyoe bahasa geutanyoe keu meunoe Teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa, asai kureueng mas. Nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh ku jak ju Jawa. Tanyoe inoe trok, harap bebe 2 juta yue meuh, di Jawa pane. 300 ribèe ka meuh cit. Mas, rene sik arek tak tekon, keunoe jak lôn keumeutanyong, cah wéh thok sing jogong kono iko sopo jenenge? Cah wéh thok sing jogong kono iko nyan aneuk inong nyang duek nyan soe nan? Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih Putatah. Oh, senek bojoi, bukan lakoe, urung sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan sopo jenenge? Soe nan tunangan jih? Tunangan nyan jenenge Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk dari barang nyan sabab pastri dua bahasa he teuh. Pat gampông, dak pasal tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat blah ranan, dak pasal tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud, siap peuleumah dia. Peuleumah tu, ya, aneuk muda nyan, yang bernama Auria. Watée geukalon lé Nabi Daud, oh, cocok. Cocok that. Pakon? Yang muda ganteng, ya, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli tok keunoe tanyoe jalan jauh takengon. Nyoe kon. Kiban na peugah rabak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyan si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Maladum na cit pineung geuplah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Teuingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan, nyan lakoe, nyan keu lakoe, cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh geuh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh. Adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan simanta. Teuingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut geuh. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit na teumikir teuh ahong kiban cara ahong. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Teuingat keu tabe-tabe nyoe. Teuingat Nabi Daud. Adak meusangkira nyoe teungku takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Aneuk jép, iya payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah, hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kon patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hup tinggai geuh. Watée teuingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuk muda mandum, kupeusapat, kujak muprang." Tacok aneuk muda nyan, tapeugah jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan ka urusan tanyoe ju. Meunan tinggai geuh. Beudôh singoh nunggu. Peugah di pengumuman, man cara peugah pengumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na teuingat nyoe di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that ruji. Awai that teungku, yue thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom teuingat lôn dan gohlom teuingat droeneuh na teuingat. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat na tambo jameun na teuingat. Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na teungku daerah nyoe mantong na tambo ka lilong u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Ana bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin bak ulée kama na tambo u beuraya geupeugah. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Tapi hana peue ureuëng kulong ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam inan yue bak mé nyan lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keunyan geupéh di tambo nyan tok geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Sapeue anjir peugah droeneuh. Buka ka keukon tambo ka keukon. Ai, geupeugah pengumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk teuka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum, Bu. Kheun Nabi Daud, "Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga." Uma ureuëng kukuk siap, "Siap, ya Nabi Allah, siap." Neukheun Nabi Daud bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan si inong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak, "Siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan." "Siap, ya Nabi Allah." Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan, ku su that galak ureuëng, walaupun hana nampak kantô. "Siap, ya Nabi Allah." Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat, Teungku. That siap jih kareuna jeuet keu kumandan, ku tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan ka ureuëng jak ikeue, Teungku. Jameun hana silawé nyoe kumandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Hai. Nan taneu jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula gét. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD gét. Nyan kumandan ikeue dong nyan. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue, watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Ucap depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaqim, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih ngu. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Ya, awai roh jih nyan. Kumandan dong ikeue, tapi dawé nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, tum, brum, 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 dam breng kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, bung, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pih lé kumandan likot. Bukai lé pupuk ka keunan lom. Rupanya kumandan nyan teuingat si muda nyan, muda nyan jeuet kumandan. Ibeudôh jih Teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak geuyue beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni Teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom kumandan." "Kumandan, kumandan, Bang, pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampak." "Hana peue kumandan." "Kok jilong kumandan, bèk ya aku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh nyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, na doa peugah, beurangkat cit." Rupanya Teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureuëng-ureuëng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Kumandan ho?" Ha, tanyong ureuëng laén, "Kumandan nyan." "Kumandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah kumandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud Teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Ada bahasa geutanyoe meunan. Di sinong nyan Teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa kumandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureuëng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana jiteupeue kheun Teungku meuroh dikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih ni sambung bari doroma, apa kuat sambung nyan. Hayang bahasa ai lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureuëng. Ka keuh rupanya na ureuëng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, Nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiru teuh ie mata. Sehingga ka padum-padum uroe Teungku berselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak teuma tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang barô deungon. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah nyan, "Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhém lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul ék pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya Teungku, meunoe meuteun lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé tinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Geutanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe nyan. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba api mandum. Halo, halo. Ha, ya, ya, ya. Tengok apa pada ni, ya? Ya, apa-apa dua. Oke, oke. Oke, beuh. Ha, oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dan di nyoe bahasa droe tu, insyaallah, insyaallah. Kemudian, nyoe kon, oke, beuh. Ha, oke, beuh. Di oke, bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan ada yang bak kafe, kafe bangai. Cinta yang bawa Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, je, weh, kafe. Anjay. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, ya, ureueng peugah apa? Halo, halo. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Salah kan? Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe tu. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku ngak gaul bacut, bacut, tambah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lama na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, tinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureueng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngak paih 100. Di ureueng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kameupaké?" Ijaweueb lé ureueng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakée ata lôn saboh, ngak paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusaka ku, kon kurnia." Han teuji ata pusaka ureueng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan Teungku, hum muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt di ureueng nyang 99 boh kaméng. Hai, kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka kerat. Ternyata ureueng nyang 99 boh kaméng nyan Teungku watée geudhôt di Nabi Daud, heh, ikhém. Ingat Nabi Daud, pakon teuh ikhém. Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Heh, ikhém lom. Dua goe ikhém. Keu Nabi Daud keupeue ulok-ulok dah basa geutanyoe. Heh, seunyum lom. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe, kudhôt ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat Teungku. Ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud. Hana geuseuleusai kali masalah nyan Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureuëng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureuëng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe Teungku. Ternyata Nabi Daud yoh gohlom geumeukawen ngon sinong nyan, Butatah nyan Teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindir Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen Teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Geutanyoe tok saboh Teungku meudua hana jeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi hana jeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim Teungku ya keu peurumoh. Nyan meukodim Teungku, mesti kodim atau Kopassus Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh rumoh ngon Teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beutôi. Meunyoe tamat beudé Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntara pakai M16 Teungku. Nyan meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyan meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh Teungku. I peurumoh tu cencai mat, coba tembak, coba tembak. Beudé-beudé tu. Ureueng inong teuga Teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Taeu hi leumoh Teungku, tanyoe agam saboh gungon Teungku. Nya. Nyang keujeuet tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo Teungku, ilôn nyang pikiran lôn nyan Teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Itu beh yo nyan ku. Hana beutôi cit neutéh woe sigoe rumoh. Nyan teuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk, lagée geupeugah Teungku, lagée lam agama ju, lagée lam Quran. Nyan peurumoh icok ju parang ya sah nyoe Teungku. Bak ulée teumpat ya sah parang. Pleu-pleu lé nambah beusoe empat ih, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulée baju parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talong peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yue bateuh kukoh, yue bateuh. Ha, musoh jih yue bateuh nyan kukoh takue, kukoh aki neu. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagée ureueng meurunoe moto phon Teungku. Ho nyang keu ju. Keu beuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, yo, jangan ke situ sini, ya, meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng kawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat Teungku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujud Nabi Daud Teungku 44 uroe, hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulée, pakon? Malée keupada Allah, sindiran Allah, bunoe Teungku. Sehingga geulakée amphon, geulakée meuáh. Ié mata Nabi Daud tiep uroe teubiet Teungku, teubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racun Roundup. Meunyoe kon Teungku cit Teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuk ka cerita lom mata rekayasa. Rupanya Teungku geulakée amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watée treun malaikat Teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bék tapike tanyoe, ilôn hana kupoh ku, pi program ku. Nyang atur program yue poh gob. Tak ya tu. Han seulamat tu. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai Teungku, masa Abdullah Putih, gubernur, yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulée Ishak Daud watée nyan Teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugét pengumuman bak koran. Malah watée nyan Bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki Teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureuëng-ureuëng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom teungoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe Teungku tapeugét program. Tanyoe tukang yue taatô gob Teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureuëng jih maté, urusan gata, Daud, program gata-gata nyang atô." Beudôh ya lakée meuáh. Geujaweueb Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meulinggai." Walau ka meulinggai beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakée idin bak Allah untuk lakée meuáh bak kubu. Nyan kan jeuet meunyangkot ngon kubu Teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureuëng jak-jak bak kubu jak meudoa kan. Walaupun na peundapat ureuëng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet Teungku. Tapi ulama-ulama dum tu. Maka bak kubu ulama Teungku na nyang modal sithon dibeuet lé ureuëng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu tu? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok Teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan. Meulinggai Abu Manan Teungku, rab sithon ureuëng beuet bak kubu Teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureuëng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali Teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureuëng Teungku, mantong iduek bak kubu ibaca doa Teungku. Na Quran, na Yasin inan. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dok na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kayak peugét bisnis ureuëng kayak meukat kacang inan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat inan bisnis meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureuëng Aceh. Nyang meunyoe Jawa sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureuëng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé pupuong kayu. Nah, dumpu ju inan. Memang keuseumpatan bah ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureuëng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu Teungku, nyang keu Teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie Teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibuk lagée nyoe Teungku kana ureuëng tamong nyan lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, jak ba ranub, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureuëng inong. Alamat meunoe Teungku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh meukat boh gobnyan, na ya keuh. Kan meunoe sibuk gob dakwah sibuk nyan. Urusan nyan. Adak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureuëng dakwah hana serius, ya, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, keumanö peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie Teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureuëng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan rulung tôp kaca moto kon sombong Teungku nyang ka ilôn pike keu nyan. Geucungok dalam, Teungku malam teungoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang tu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyo. Pernah itelepon lôn, ureuëng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe Teungku dari keulompok meukat martabak." "Alek ku." Nyo ku. Aleh pat geuteumé leumboi lôn ku. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureuëng lam kubu. Bék bak ureuëng lam kubu nyang talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe ku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureuëng na nyang han patéh Teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureuëng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deh geuhôi. Hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureuëng kheun, "Ih, Teungku na nyang na teupeue peugah cit ureuëng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureuëng hana jak, apakah hana peugah? Pajan hana peugah nyang cit hana jak?" Mantak seutôt jih keudéh lam laôt, tak peugah nyoe bèk tuwö neujak. Mungken dia adeng khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bèk tuwö neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bèk saban ngon ureueng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureueng meuiman. Maka dak geubi bala Tuhan keu soe? Keu ureueng meuiman. Keu ureueng meuiman nyan ujian, tapi keu ureueng hana meuiman itu musibah. Nyan beda, Teungku. Meunyoe ujian, Teungku, untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakèe meu'ah." Beudôh Nabi Daud Teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watèe meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakèe idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubi idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe Teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureueng Panton Labu. Ureueng daerah Seunodon, ureueng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureueng nyang ahli tauhid. Ureueng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureueng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureueng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau Teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah ubé dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureueng Aceh. Ureueng Aceh ureueng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureueng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot Teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa Teungku. Kon lôn jiteunak mantong. Keu masalah jiteunak lôn hana masalah Teungku, tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama Teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah jadi pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureueng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuk-aneuk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuk bui kupeugah. Beumaté keu beuteutiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureueng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureueng nyan, tapi ureueng hana kutupat, leumboi HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumboi, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh lôn telepon hai cok. I-SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ku. Di Jawa neukalon teuk pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV Teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana soe peugah sapeue. Igob itanyong ngon göt Teungku, Teungku hana jak koreksi-koreksi Teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu, umi jih nyang hana priu bina lagu jeuet geuh nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sapoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak ibayeue Teungku, igob idakwah hana treb si ai peugah haba dua krek Teungku ka habéh. Nyan kalon, ibayeue meuhai. Inoe di Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh, jôk péng sijuta teungoh, iteunak lé ureueng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeupiyôh dakwah. Nyoe na seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh nungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn, karena diancam lôn ngon bom. Nyan kala, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe. Aneuk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe noh hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang, kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureueng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureueng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureueng, nyoe dukun hambo pula, nyoe dukun hambo pula. Ji hambo kek jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah keu ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe dukun macam ureueng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk na tanyong, na lakèe lôn buya pih, hana lôn bi, engko ka lôn hapus. Nyang bèk na ampoh kiron gara-gara ureueng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakèe idin bak Allah, geupeugah haba ngon nyan. Ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala peunoh biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot nyoe, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Itu alam tu nilai mak sudah ya Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup kenyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn cerita tentang pemain. Ha. Tunjuk-tunjuk pemain sudah, sudah. Yang ada namanya sudah. Droeneuh kamoe Allah kuatan anu ba sudah. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun, idza pada hadis nyan. Dua nyang na lhèe peukara, sedekah jariah, nilai manfaat anu nyang saleh. Sedekah jariah, na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keu neuteurimong singoh siat teuk lam kubu, kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureueng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok teuk seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, bukon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureueng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Ah, nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb jih. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh jih udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sabab syarat untuk pajoh ngat sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Ah, tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih teungku bangké. Meunan cit peue lom ureueng-ureueng peugöt gadeng gajah, nyang peugöt keu incin, nyang peugöt-göt. Nyang peugöt batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyan bangké nyan. Oh, gajah nyoe isie teungku, adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugöt keu sikin, jameun nyan na ureueng ba sikin nyan. Keu go sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyang najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugöt-göt nyan. Ah, sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh cuntoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Kira ku pané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, Keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Pertama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh, kan. Hanya nyang takeubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit. Lôn pian na tamuphom kirée nyan lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina ata lang ié blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala pane huköm, tapi di Awé Geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala, Teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluk geudrop meuruwa, Teungku, geumat meuruwa, geu-eu. Nyan meunyoe hawa geukeuneuk pajoh, deuh tulésan, Teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapée, Teungku, halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan hanjeuet peugah pengumuman. Hanjeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, hanjeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe, Teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah, Teungku, ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga le meulinggai Abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Le meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh, Teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe hanjeuet meudoa bak kubu. Mantong neuseutôt droeneuh. Nyan ho nyang neuseutôt, neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bék jeuet keudawa malam. Abu Keumala, Teungku, geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe, Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon Abon dua geuh." Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gét, gét, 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 Abu, gét. Insya Allah, gét, Abu, gét. Peuet laén peue na lom, Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang Abon peureulée peugah, Abon peugah laju. "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meulinggai, han ngon Abon Aziz. Jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana peudeuga nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng han patéh. Tapi nyoe cerita ureuëng beuet nyan, Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulit ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah, Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh kan. Ngon roh geulakée idin bak Tuhan. Geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn, Auria. Gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya. Tapeumeu'ah lôn, Auria." Rupanya teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét nyan. Geusujut lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukôp jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan Lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob teungku cukôp payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di Meulasah Blang ku. Na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng juga. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, lam raya-raya. I geulanggang inan ku sie kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh sie kaméng, Teungku, lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh sie kaméng. Beudôh teungku imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok teusi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geulé nyang gak-gak sie, sab geupasoe lam plastik. Teuma lé ma, geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh-sa'oh keudeh. Cok lé asoe lam gak-gak, pluk lé lam plastik. Awaknyan ka geupasoe lam plastik, engko geupasoe teuboh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan teungku ikalon teungku imum. Hai ipike beudôh teungku ijak atau teungku imum, tum misok. Meuputa-puta teungku imum lam ayan, lam ayan si kaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itu nyang geupeue ka song teungku imum. Iseuôt lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan pawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak teungku imum, "Teungku imum, droeneuh ho neuk bai?" Geutanyong teungku imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureueng beuet, tajula." Nyang ka galét ma keuh. Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, ku ka galét ku, ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meu'ah mudah, lakée meu'ah bak teungku imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya, Allahu Akbar. Kheun teungku imum mudah mandum, mudah mumat jaroe, atau mumat jaroe. Beudôh jak teuk. Jak, jak jumpa ri, jak jumpa ri, jak jumpa ri, jumpa ri mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang soh teungku imum ku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam lukiak, lam geutiek gob. Idong teungku imum pi geumumat laju. Hana geu jih, plak geucongok kaji. Ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," yue lé ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku imum, neupeumeu'ah lôn, Teungku imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusoh droeneuh rhot lam beulangong si kaméng, Teungku imum. Memang salah sangka, Teungku imum. Hana kusaja, Teungku imum. Neupeumeu'ah lôn, Teungku imum." Geuseuôt lé teungku imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud teungku imum? Sebenarnya nyang maksud teungku imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusoh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksudnya? Nyan keu, maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dubnan ku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi ku, patah gigoe ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyan." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai Allah, hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai jih. Ha, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, papu keuh. Cit ban saboh keuluwarga ka hana paih. Ya, ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, Tuhanku, andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, beutamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, Tuhanku, beubék rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beuseb ngon rumoh lôn, itot rumoh lôn, bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan? Nyan, nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe itot keuchik-keuchik. Kan meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keuh payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sabab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Jinoe ban neujak bak jalan sab, neujak bak jalan nyang leubeh-leubeh lawét nyoe kan teungoh peugét jalan bak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko deungon peugah titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jeuneujak. Dak meudeh meutuléh ti, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Keu hana ureuëng buta bak moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bék neupit mata, titi reuloh keumah-mah nyoe. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, keu jih tuléh rem, rem, bék tuwoe neuteugon rem, tutu reuloh keumah nyoe. Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto gas bak gaki, tajak ngon Honda gas bak jaroe, kan jih tuléh gas, gas, bék teuga that neugas, ku takot tang nyoe habéh gas. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jih jaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hai teupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, meunyoe tu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana teupeue. Ya, neu teuh lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté nyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal tak tahu Mustafa. Hana deungoe, ya? Keuchik Mustafa? Mustaqim, Mustafa dek Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh. Apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, nyang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutu reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neu-eu cuntoh, titi ka jikuh lé moto beko, ipeuduek bak u, rat noe lhée bak, rat noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutu. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang. Double kabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam. Supir di dalam. Ban moto pat? Iyup geuh nyan. Ban moto ka iyup. Watée keuneuk peulewat titi Teungku, na pernah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh phat. Ho kajak phan bèk keunan, ai tutu. Nah. Na geu-eu tutu. Tapi pakon lewat? Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan Teungku na kaca aqua inan, tagilhô ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata lieu Teungku. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan. Hana tajam pandangan mata, ci neueu hana tajam pandangan mata. I mata Teungku jangankan jaoh, na nyang bak binéh di kalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya Teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeuh ti lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukat lé ka kreueh. Idéh lé gob pa beulukat, bak binéh mata ni. Apa aku nyoe lé. Ha, ni ka tikau roh. Di lé mata. Anu ko. Tapi pandangan hati cukup tajam ko. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong Teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh keudeh, jiôh rumoh. Mon. Lagée-lagée model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon geudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC Teungku, WC lam bak meuria, keu inan mon. Nyan, ureuëng gasien meunan Teungku, geutôh ék likot keudeh. Ureuëng gasien gét akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manok ék, ipajoh lé asèe, jeuet pajoh. Tanyoe kaya Teungku lam rumoh takeubah bék ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak ék bék ipajoh lé manok, nyan duek kriet Teungku. Ureuëng kaya, ureuëng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh dalam rumoh. Tanyoe kan lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng Teungku, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan tôh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulèe paéh, pajoh lé bu, jép lé ié, tôh lé ék. Han teupeue pih. Pajoh-pajoh bu, tôh ék rot inan lam kama. Di ureuëng gasien teuh hawa geutôh ék lam kama Teungku. Payah mita plastik. Tôh lé lam plastik, bungkôh, buka jeundela, geulawa luwa. Sangkôn com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh beudôh ureuëng jak puwoe u limeng, ramah-ramah, geupike adèe ka na. Keumbak geupike adèe ka na, bang geubuka plastik, ka adèe bang meu'èe dalam. Nyoe sang ka teumeung jieb ié lom. Nyan lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureuëng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon ilikot moh. Lé geumanoe Teungku, watèe manoe ya geusut bajèe lah, ureuëng inong. Bak geusut bajèe meusangkot taloe takue, thok putôh gancéng jih putôh. Kancéng nyan. Alah ya Allah. Ka putôh ya Allah, geutat trép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phôn meukawen jeulamé keuh. Geusuet bajèe putang geulhat teuk bak palang mon, bak palang mon nyan keunan ôn u kan. Geulhat sab geulhat, geucok taloe takue peuduek jua bajèe kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien Teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupuk-kupuk ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cuco nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adèe. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureuëng inong Teungku bang keuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah ya Rabbi. Ho ka taloe takue. Alah, meugeuseuta teuk. Geubuka lé lemari Teungku habéh geutarek ija-ija mandum ho ka taloe takue. Nyang bak aneuk na ka eu taloe takue lôn hana ma. Ya Allah ya Tuhanku. Tujoh mayam tarek nyan. Alah, ho ka teuma. Hai mak, neujak seumayang keudeh gam. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Taloe takue gadôh hana teupeue. Man bang ka gadôh taloe takue hanjeuet seumayang. Neujak seumayang lé teuk teuseutôt lom mak abéh-abéh watèe. Hai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geubak palang mon bak bajèe kutang. Ha, tu. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajak, oh, pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Nah, jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua, deuh ci neu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék dipat preh matang. Nyan abéh teungku trok bak siang malam deuh. Habéh meumeuseujid matang deuh, keudè-keudè habéh mandum deuh, habéh deuh. Ya, ni kena. Rubah tapi tiga tu ka deuh perontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai perontok nyang tusun nyang meusen perontok padi keunan nai keu keudè matang. Bukai lé. Taneuh keutajaman mata. Keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, ulôn payah tapeugah contoh tapi-tapi boh tu. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureuëng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureuëng Aceh meunan. Tapajoh khauri beuramé-ramé. Lagée lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan teungku taundang na ureuëng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kon hana paih teungku. Tanyoe bak jeuem sabe dawa teungku. Hana patéh ci neueu jeuem droe deungon jeuem lôn nyoe teuta han paih. Droeneuh padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 nyoe, hai, nyoe jeuem poh 12 teungku. Nyan, kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah tu, daripada ta-eu jeuem, geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ka kai musoh nyan, Pak. Watée keuneuk buka puasa, na ureuëng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watée lé lampu peugeukeue lé ureuëng. Apa ku garab culok lam mata. Keunan teubiet su ureuëng nyan. Karab culok bubu lam idong tu. Tuh sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa kai peuleueh lampu. Mandum mupép-pép nyan. Nyang na mata mupép-pép, Pak. Ureuëng buta na mupép-pép. Meugabuek geutan. Nyang meusi tanyong bak ureuëng buta, meunurot droeneuh kiban nyoe ka ipeumaté lampu. Geutôi lé ureuëng buta kayu koh tiang-tiang di mandum. Ya kan, gobnyan kan ngon mata ngon até. Tanyoe na mata até hana beutôi nyang keujeueng pép-pép. Ha? Ya, na. Maka ci neueu, sidroe ureuëng buta di Meunasah Blang. Ureuëng-ureuëng Panton Labu atau ureuëng Lhokseumawe geumeukawen Meunasah Blang, ureuëng buta. Watée beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhokseumawe geujak mita rezeki, geujak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen Meunasah Blang, Pak, meusigoe hana salah teugoe rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, babe, hop! Bak galon reuleut beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bèk lewat, bèk lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon dan. Watée treun geuék RBT, na RBT nan. Keubeutulan RBT ureuëng barô. Idéh nyang ho na. Meunasah Blang. Ju sa. Di ureuëng RBT ka hana cepat tu. Geukheun lé ureuëng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wait, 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 nyan, lorong, wait, bai teubiet Honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn pernah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Gampông ka tuwoe lôn, hana tupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bèk tuwoe, Teungku bèk lewat, Teungku." Ha, lôn Teungku lôn sôk bajée warna pink, lheueh pat geuteupeue pink hom nyan. Nyoe Teungku. Bèk lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum, ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, Teungku, protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukôp gara-gara, gara-gara ngon ureuëng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe ngon. Buta cit. Ureuëng nyoe ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureuëng buta hayeue nyoe. Ilôn aneh that Teungku, sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na treb di moto Teungku. Ya, hop, hop, bèk bak teupot that Teungku, bèk bak teupot." Lé pat geupat teupot keu nyan hom. Nyan tu. Han patéh nyang bak supir lôn, dua lôn. Lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan ban. Nyang keujeuet ureuëng buta Teungku, 15 thon geuwoe u rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RPT, "Ho, ka, ka, bèk lewat, bèk lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, RPT 5.000 mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucôk oi 5.000. Watèe geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureuëng RPT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureuëng buta. Di ureuëng RPT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sap, geucok oi 50, pluek lam geutong jilok. Alét ku geukeudeh gitu lok. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribèe-ribèe lam utak jai geujok, oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon 100. Oi 100 ngon oi 50 pluek lam kantong jilok. Watèe trok bak pintoe rumoh bak pageue Teungku, na tutu dua krek bak peuen, geuraba-raba ngon gaki lé ureuëng buta. Sap, plak, geudong paih timang, hu, geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe Teungku, hantom peureunah salah, hantom peureunah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob Teungku. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, rumoh gob meuwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn peumeuntanyong, nyang selingkuh peue ramé ureuëng buta peue ureuëng teubleuet? Ka ureuëng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa até geuwoe sigoe-goe. Ureuëng inong teubleuet mata Teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue Teungku, meusi buta Teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn. Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn." Geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupée, peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang selingkuh roh nyoe ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana nyang ku, keu até gét. Jadi mata nyoe Teungku hana fungsi jih. That-that gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureuëng teubleuet, peue ata, peue han deungoe. Nyang meurampok ramé ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana peureunah meurampok. Na tom peureunah ureuëng buta, tapi buta geumat beudé deungon jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Mana oh? Lôn yakin wana, meusaboh donya jih neujak. Hana. Até hana gét, maka hana fungsi mata, peue hana teupeue ayat Quran, teupeue na leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe,